Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Usa amaganga ampingo wa CCP omwe atipase pemphero yasekulira malo ano abusa amaganga abwere pamwamba pano komanso ndipepe a Paramount Kadwira omwe alipo mpano kuti bwana akulandireni abusa amaganga. Tipemphere. Mulungu Atate wathu tifuna tikuyamikeni masanano tikubwera pamaso panu mogonja ndi mozichepesa m'dzina la Ambuye athu Yesu Khristu. Ndinu Mulungu wabwino amene mwatilola kusonkhana pano pamene mtsogoleri wathu wakondedwa Profesa Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi amayi aku nyumba afika malowa. Mulungu ndikupemphera chifukwa cha chitetezo chimene mwapereka kwa iwowa kutokera kwa mkuja kunyamba adwe kufika pano. Ndipo pamene tafika pano malo oyamba a msonkhano titukulira wina aliyense Mulungu mdzanja lanu. Ndikupemphera Mulungu mizimu yoyipa chifukwa choti pamene tili pano alipo ena sakumva bwino m'matupi mwawo, akumva peni chifukwa akudziwa kuti lachiwiri tathana nawo. Mulungu ndipemphero ndipembedzero lathu. Mulungu amene mmamva kulira kwa ana anu, tazunzika mokwanira, tadya chiteze, tikudya makoko achinangwa. Mawu anu amanena kuti tikabwera pamaso panu mogonja ndi motichepesa inu muzatimvera. Tikupemphera Mulungu mutithandize, tetezani mtumiki wanu. Ndiye khaya amene tikuona kuti atipulumutsa m'dziko lino, palibenso wina aliyense. Mulungu tavutika, ngati ziko lafika pavutika kuposa tiye amene wawira. Tichoseni Mulungu pa moto, tithandizeni, tisogolereni, ulendo ndi wautali. Tetezani wina aliyense amene akonda Profesa Arthur Peter Mutharika kuti lachiwiri pochita voti mukasogole ife inu mukula ife tichepe. Khala ndi wina aliyense amene atenge gawo pakulankhula pa mwambo uno. Tapemphazi mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Apita waye! Dipipi waye! Wana mafurumira ndipempe a Paramount Kadwira. Ndipempe a Paramount Kadwira kuti akulandireni. Komanso tili pano ndi ankhumba ali pano, tilinso ndi a Paramount atiye Kadwira alipo mpano kuti a Paramount athu akulandireni malo ano. Bwana President. Ziko mawabili choyambirira ndikapereka ulemu kwa olemekezeka President athu a Profesa Arthur Peter Mutharika limodzi ndi amadamu. Ndikapereka ulemu kwa VP Honorable Mwanamveka achigawo chakuno. Ndikapereka ulemu kwa onse ma MP onse achigawo chakuno. Olemekezeka a President a Profesa Arthur Peter Mutharika ife takulandira ndi manja awiri kuno ndi kwanu. Anthu awa afuna amve kuti kodi manifesto mwatengera zotani. Ndipo anthu awa amanena kuti abale mungatilankhulire kwa bwana wathu akuti kuno njala kuno zinthu zakuda sizili bwino. Ndeti chifukwa choti mwabwera mutilankhula. Komanso anthu amanena kuti ayikoma nkhani ya UPR anthu akufuna kuti makoponi aja abwererenso. Chifukwa anthu awa akakhala mupika muja sakumaona, komano mafumu aziaona kuti uyu ndovutikisisa uyu ndovutikisisa. Ndiye bwana anthu ali pano akufuna amve mawu anu. Komanso ndipemphe anthu nonse amene ali ndi chovotera apa ndi ndani ayimike mkono. Tonse tiyeni pa 16 lachiwiri pano tikavote. Tinyamuke 6 koloko tikatani kodi tikavote. Cholinga choti tisankheso kabeti kundani kodi kuti atilamulireso zaka zingati zaka 5. Tiyeni tonse pa 16 pasakhale wina okhala. Mafumu tithandizeni kuimba phalasa kuti pa 16 wina aliyense atuluke kandi azikoko chagwire mkono kaya ndiyoti ena akudwala tiyanyamule pa njinga kuti anthu akavote.
olemekezeka athu takulandirani mukhale omasuka tilankhuleni anthu ali ndi chidwi kuti amve zimene mwatitengera m'manifesto anu kuti anthu amve kuti kodi kunoko mutichitira zotani. Takulandirani mukhale omasuka olemekezeka zikomo kwambiri. Chala mama apita waye bwana baba na president yathu APM profesa mpulumutsi wa dziko la Malawi kuno kumwera tili ndi anyamata ena amene numwalera amene akulira nyumba mwanu koma lero anyamata amenewa alembedwa ganyu apasidwa ndalama ndi chipani cha Malawi Congress Party kuti asokoneze anthu anu kuno kumwera pafuna kuti achepese mavoti a DPP. Apita waye DPP waye mama kuno kumwera bwana kuli nyamata otchedwa Masangwi bwana munamulera inu nthawi imene ndikukumbukira amagulitsa newspaper mtawunimu akuvala malaje atali ndi silipasi yobowoka. Lero adapasidwa makontrakti ndi chipani cha Malawi Congress Party chimene chikumpangisa kuti azikwane inu azinyoza inu. Pali mzimayi wina wapamkando apa amene akunyoza inu bwana koma ndikufuna ndiakumbutsa Malawi kuti mu chaka cha 2017 inuyo Profesa Arthur Peter Mutharika kuti president wa dziko lino mogwirizana ndi Malemu Gundo Gondwe ndi amene analize backguard bana chuma cha dziko chinasokonekera bwana inu munachikonza. Lero ena akamanama kuti wamaziwa kukonza chuma ndi zabodza chifukwa nzeruzo ndi za inu president ndi anyamata ali pabodwa mwanamveka mosataya nthawi pano ndili ndi saondawi tabwera pano pafupi ameneyu nthawi imene amayambisa chipani cha UTM samamva iya anali konko uyu siku lina tili nyumba ya Paramount munayambika nkhondo yaine ndi Masangwi ndi gulu lake akuyambisa chipani cha UTM ndinanena ine nyumba momwemo kuti izi sizitheka iya mukufuna mwazunzisa Malawi ngati ikuzunzika chifukwa cha chipani cha UTM amalembedwa ganyu nthawi ina iliyonse kumangana sokoneza mavoti ya Malawi ulendo uno sizitheka sawada adali komweko tafotokoza wasiya kosotani mbale wanu. Chala mwamba apita woye Profesa Mutharika woye bwana hawisi kulola koma ndini mawamozi amene ndafuna ndipeleke kwa anthu kuno kupalombe utenga uli kuno anthu akupalombe ndi ochepa kwambiri nimafuna mumve ichi UTM mwini wake kulibe anagona koma anaenda njira achidule mmene anaendera sizikuziwika. Lero bwana a president asokonekera mwapasa PP akuti inu mukubisa simenti inu mukubisa shuka chilichonse sichikwenda chifukwa cha inu. Funso langa kupalombe kuno kodi chakwera bosi ya ubusa anatuma ndi profesa Chala mwamba kodi chakwera pogwesa ndege anatuma ndi profesa kodi chakwera pogwesa kwacha anatuma ndi profesa kodi chakwera pogwesa mafuta wapikira anatuma ndi profesa. Utenga ni huu feteleza inuyo amene muli kuno amati wa 4,000 nkandi mwagula mwaja katatu. Utenga ni huu sima ijakudya ndi anthu folo sima yathu yonse yaife asungani bwana Profesa Chala mwamba bwana chifukwa cha nthawi utenga ochepa ndifuna nipase ng'ono wanga Daliso kumolere ng'ono wanga Daliso tenga utenga thobwa losekemera limata ndikulawa Chala mwamba kunali thobwa kunja kuno losekemera
aliyese akati akalawa koma tundiratidwa bwinoti koma lapsa bwinoti Saulo Chilima tobwa loti naka limatandi kulawa ambuya kudaliseni apita waye alima waja kadadu bano Chakwera achoke asachoke Chakwera achoke asachoke Chala mwamba huko apita waye Dr. Ben Piri 1 minute Dr. Ben Piri apuzisaka votere 1 minute TPP waye Bwana komasa mai chifukwa cha ntawi ndingopita straight choyamba tati mavuto atitopetsa eti tufuna atati abwerere eti kuti zimenezo zichitike tikuyenda tikavote bwino ndiye choyamba kaya voti yanu inatayika tipite besiku lovota maina atu aliko tikavota TPP waye chachiwiri ndikutsimikizireniso kuti koti yanena kuti olotata abere ni mashini siziteka akawerenga manyo ngetonse tutuluke tikavote TPP waye chachitatu mwachiona chimene chichi mukuchiona huko chochonga chomwachiona anthu aja anayika mapresident wonse malo amodzi ndeka malo kovotera ndikakang'ono kwambiri inu mukapita kochonga mukapatsira bwinobwino kukangoti chani koma chochongacho chisakapitirire mbogosi TPP waye chifukwa chikapitirira kugunda wina sakachiwerenga tagwirizana amene timadinda tikangoyikaso inki yochepa ndikupita mbogosi kuti chani tikaonesese agwirizana plani yote azikatipasa ballot paper yote agwira kale ndi inki cholinga tikakatinda azikati imeneyo yatindidwa pawiri tisakayilandire tagwirizana tikabwezera akatipatsire ina chomaliza voti iliyonse imene tikuipereka kwa munthu wina kupatula Profesa Atabita Mutharika imeneyo ndi chimodzimodzi kuvotera Malawi Congress Party tilola pamalo pali atati pali chimanga chingati tikangoti chani sikomo kwambiri bwana Chala mwamba huko apita waye Bwana mwantawi motamenga kwambiri mundirole sopano ndi apasi a vice president athu achigawo chakumwera olemekezeka mwanamveka bwana thawya Chala mwamba amene akunena kuti Profesa Atabita Mutharika pa 16 September pano the president watu Chala mwamba TPP waye peke ulemu kwa dadi ulemu wanu komaso wa first lady atu pa 16 September Madam Gertrude Mutharika ulemu wanu komaso ulemu apala mauti atu komaso ankumba komaso atie Kaduya ulemu wanu komaso mndiola president kuti ndipeleke ulemu kwa ma MP atu akuphalombe kuno TPP waye ma MP atu akuphalombe ali pano ena ndi awa onabo muli TPP waye komaso pali tuwaone hendele alipomwe pano onabo mwina alipomwe pano komaso onabo Chauma aphalombe north alipompano TPP waye ine utenga wanga ndi ochepa chifukwa cha nthawi tichonjwe pani ndionena kuti pano tilipo gulu panweti tilipo anthu ambiri panopa ngati sitivota tapindula chani amene ali ndi chovotera Chala mwamba ndifuna dadi aonedwe tonse tikavota kuvotera dadi athu kuvoteranso ma MP athu taonapo muli panopa eti ndiye ndifuna ndipemphe ichi ma MP athu tiyeni kuyambira lero titeteze mavoti mwanimva eti titeteze mavoti tikhale pa ground tifuna wina aliyese kuno akavote choyamba komaso security ikhale tight TPP waye komaso ndifuna ndipemphe mafumu athu iniyo muli ndi kaundula
mukuziwa amene mutakuziwa aliyense amene ali nichovotera. Tsiku lovotalo aliyense akavote azipita kwa mafumu athu awa kukapanga register. Tili koye tikuyizana kodeti tikubwerezanso kunjika na chonchi osakavota palibe chimene tapindula. Wina aliyense akavote pa 16 September sichoncho eti atati athu msonkhano ndi wanu. Mutiyankhule anthu afuna amve kwa inu, amve mfundo zomwe muli nawo. Koma sanatero ndikuwapasa ambeche muli angopereka ule. Chala mwamba TDP woye! Profesa Peter Mutharika woye! Bwana osa utairani nthawi takulandirani pano. Mayi wathu takulandirani. Bwana anthu onse amene ali pano wakonzeka kukuvoterani chifukwa cha zituko zimene munapanga kuno. Bwana kuno munatimangira Phalombe District Hospital. Bwana kuno munatimangira Phalombe Teachers Training College. Bwana kuno munatimangira Phalombe TTC. Bwana misewu yatala imene kuno munatimangira ndinuyo. Ndiye bwana takonzeka kuti tizakuvotereni. Koma nkhani yaikulu ili kuno bwana mukangowina pa 16 September anthu osakudya akugona ninja. Komanso bwana mutimalizire misewu ina. Misewu janongolekeza pa Chilinga kupumula Yesu nafike bwana mutikonzere. Komanso misewu ya ing'ono. Komanso kuno achinyamata akufuna stadium bwana. Pepani bwana sangalire nthawi ziko kwambiri. Ziko kwambiri Your Excellency, ikhale nthawi yanu mutiyankhule bwana. Ziko kwambiri. Zikomo. Kila mradi Tuesday. DBB oye! DBB oye! DBB oye! Phalombe oye! Phalombe oye! Lonse oye! Lonse oye! Moinose? Mosaiwa? Amia nosaiwa. Yoyamba. Leo nilosanga kwambiri. Kubwera kuno ku Phalombe. Chifukwa mongena mukuziwa Shukrani yoyamba standard 1 nafunza kuno kulongwe kuli college. Yebiwaye bamwanga na maiza siku ya ponzisi kudoma asi kilo yamba anaka assigned by the college. Yene nafunza by the college wamene bajanitu A, E, I, O, U, pamene bayabo. Debi moye. Jonjo ndima konda dero kwambiri. Yoamba ule kwa first lady ule mwanu. Koma so mkapa Mount Chief Kaduya.
Mafunzo lipo pano. Ule mkwa VP South. Thomas, ule mkwa governor. Ule mkwa Director of Women in the Youth muli pano. Thomas, Comedians ya Southern Region pano. Thomas, my MPs muli pano. Maka MV apano, Bama Felton muli pano. Nonse ule mwana Jamba ine itokoze ino antu akupombe chifukwa simuna gulisidwe ayi Jibimoye chifukwa ndinamva kuti ena amafa kugulisani kujipani china kwa zinakanika zipani china zinabila kuno nthawi mbili kuje misonkhano kuno kunditwa agonjese Palombe kwa zinakanika deni tokoze Palombe kwa mbili nitokoze kwa mbili Palombe. Last time, munandipasa 97%. Jibibi, chaka chino. Ndukwemekela, munipasa 101%. Jibibi oye. Munga nina governor. Ndabakwendi kuoneni. Komaso ndikukumuseni. Za Tuesday lachiwiri chisango chimene chikubwera ndi chisango chofunika kwambiri mu mbiri ya dziko lino chifukwa pa Tuesday muzasankha kuti dziko lino lipitire kupita pansi kapena kupita pamwamba. Kuti dziko lino lipitire kuvunda kapena kupita pamwamba. Kuti lipite pasogolo kapena lipite pambuyo. Komatu tili pambuyo tife kumalawi kunotu mulijo monse Mozambique, Tanzania, Zimbabwe, Zambia ife tili pansi. Tili pansi kwambiri. Ipansi kachwa chani sikuziwa chifukwa monse mmenemu munalinso zovurosiyana Fred analiko Kole analiko Covid analiko Kolera Covid analiko zonse Ukraine analikonso kwa maiwa kupita pasulo kwambiri. Ndiye ndikuganiza kuti vuto la Malawi, vuto la dziko lino ndikuti tindi president kwa tilibe mtsogoleri. Ndibiwaye palibe amene watinga ndodo lukuti tipile uku tipile kukena ni ndodo yake palibe. Ngalibina Alexander Mose uja palibe. Ndiye ine ndabula ni ndodo lero. Ndimandana kulekwa amachuzo tikupita kukena ni ndi nonse. Ndi nonse kukena ni. Nakale ndapita baphiri ndimondana nauko ndana kukena ndimoye ndana ku promised land ile nzakutenga nukena ndimoye kwa kuri zidike ndi vote aliyense akavote Bloco ena fraco bea, frozokila lusana
ife nungoita vote state aliyense akavota 100% ngakhale kuti abere mmene akuti plan kubera kuti kuzazi nga kuchita ungati tonse tivota mawu nyinji kubwera kwawo sikutheka ndimimoye tamvula zimenezo ndipo sizakhala chisankho cha chiwiri ayi chimodzi basi pa Tuesday ngezimenezo ndimimoye choncho mongana nakale ine navomera kuima kachiwiri pa zinthu ziwiri. One, kuti ndipulumutse dziko lino. Ndine mpulumutsi wa dziko lino. Ndisinthe dziko lino. Dziko likhala bwino la chikondi lokondana anosadana kuti tonse likomene anthu onse mu Malawi aliyense aziwa kuti dziko lino ndilokoma ndikumkomera onkomera onse osakhala mtundu umodzi kapena dula limodzi kapena mpingo umodzi ayi koma tonse amayi ndikomera tamvula zimenezo ndikuti zonse zichitike ndivote. Komanso mudzifunse kuti kwa ine pano 2025 ndikuyang'ana ndi 2019 kodi ndi bwino nthawi ino kapena nthawi ya 2019 ndi nthawi inali bwino ino kapena yakale tamvula zimenezo ya adali ya APR ndiyetu tibwere kumeneko tibwere boma limeneje tivote Tuesday kuti tiyambe kusintha dziko lino ndipo monganina anzanga apa tigwira manifesto yatsopano kuti dziko tisintha mmene timayendetsa dziko lino chuma tisintha chibwera kutoka kulilongwe kupita m'madera osiyanasiyana kuti constituency yonse is under 5 billion amene komanso azimayi is under 100 million ngongole achinyamatanso 100 million ngongole pa constituency komanso 100 million yamasewera kuti anyamata azisewera mpira ka football ka chanjan basketball kuti akhale osangalala zonse zoti zachita mu manifesto yetu komanso chachikulu chencheni ndikuti sukulu izakhala yaulere. Ndimawawa ndikudziwa kuti nthawi yanga yatha. Ndimawawa ndikuti dziko kwambiri ndi osangalala kwambiri kuona nkhope zosangalala choncho. And I'm very happy. I'm very happy kuona nkhope za choncho. Mupitire sobalo umenewe musasiye yatipitire mpaka kumuyaya koma musaiwale tsiku lachiwiri. Ambuye akudalitse nonse zikomo. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.